Malo le soifua manuia, malo le folau manuia. Faafetai le faamalolosi, malo le tauatai. E i ai le taofiga o lea ua taitai mai foi lou soifua ma lou ola ma tatou uma. Ia, tatou aulia o le aso Gafua lenei ia i matou i Kalifonia. Manatu o lea ua aso lona lua, ioe, ia po o le aso lona tolu o le vaiaso sa ia te outou Samoa, ia ma atunuu uma e ese mai le faitauina o le kalena, ia e pei o Amerika. O lea faatoa matou aso Gafua, ia o le aso lona lua o le vaiaso sa. Aso Gafua o le aso 20 ma le fia lenei? 28, 27, pe a? 18, aso 18 i nei, ia, lona uiga o lea ua faasolo atu outou i le aso 19, tea ma le ogatotonu o le masina. O ka o ka e le saosaoa, saosaoa na ua le taimi. I le lautou foi silasila mai ma lautou tagatagai mai, ia, o lo o faapena lava ona viia le Atua i lana tausiga, ioe, faifaipea ia te oe ma au, ia ma i tatou uma. Lea ua le gata o le vaiaso lona lua, aso lona tolu lenei o le masina lona lima, ia ona tatou faagasolo foi laia lea i lona faaiuina, ia ma tatou faasolo atu ai i le tatou oo atu i le ogatonugalemu o lenei tausaga i lona masina lona ono. A ua manatu o lo o faapea lava ona o tatou fesagisagiai ma o tatou feofoofoai i le ola. Ioe, aua e eseese lava le tatou faitauga i aso ma itula, ia o le pai mai o le tau, o le tau malulu, o le tau vevela. Tasi lea mea e pei e uiga ese ai si o tatou atunuu ma le Pasefika atoa. Ioe, e leai ni ona seasonal weather, e leai ni ona taimi foi le faapea mea ua latalata mai le tau malulu, a mea ua latalata mai o le spring, o le a, po o le a lava le tatou. E le o i ai ni tulaga faapena, na se i vagana ai ia le mea o le taimi lea na tau fai mai nei e le HRPP ma le latou mea lea na tau sui atu ai nei ma taumafai atu ai le tatou taimi foi lea e sui ai le taimi ma mea faapena. Ioe. A lea e manino lelei lava, leai e ese lava le fuafuaga tuumatamaga a le Atua i lea vaega o le lalolagi ma lea vaega o le lalolagi. Ioe, ia pei o lea ua toe sui mai le taimi o tatou, ia la ua leai ai ni na taimi faapea e i ai le tausaga e sui ai le taimi. Ia o ai lava tatou o le a te i ai ona o tatou o le Pasefika atoa o le a faapena ai. Pei o mea ofoofogia ia le na tau fai ai le tatou daylight saving. Lea na o atu le HRPP taumafai e fai le tatou daylight saving. Ia, a ua ta faafetai lava tau toe faafoisia. Ia lea foi la ua i ai le manatu e toe faafoi ai ia taimi o aoga a fanau, sui taimi amata o galuega a le Malo ia ma kamupani tumaoti. Toe faafoi si mea ia i le mea na i ai. Pei o le ua savali i le 5 tausaga, lea ua toe taoto atu Samoa i lona taotoga lelei ma lona taotoga masani i mea talafeagai. Ioe. Ia lea aku lea te au fai mai e sui le taimi o le taimi ua tele vave o le taimi faakelegisi. E na o mea ofo lava sole. Anyway, ia, o lea ua i ai le taofi o le foi ua aumai lenei foi avanoa, nei paganoa lelei ma le matagofie, ia, tatou te taufai molimau ai ia le agalelei faifaipea o le Atua i lou soifua, ia, ma lou ola. A tatou o foi i o tatou paia tauave ma o tatou talatuu ma tatou faamoemoega mai le tuanai seia oo mai i nei aso, ia o paia Samoa mai le vavau e oo i le faavavau. Leai se tasi, e leai se poto e mafai ona ia toe suia pe na te toe, e leai se atamai, ioe, o lenei ola nei, e na o le tagata e inosia ai. Ia, ma te i ua oo i ai ni tulaga, pe a alu atu se tagata e faafiapoto taumafai e sui faavae ia o Samoa. leai se isi na te mafai ona toe suia. Ioe, ua uma ona taoto ia ia paia ma ia mamalu, ua iloga ia manatu foi o i latou na latou tapenaina nei mea mai le amataga. Ia, e talitonu pau le mea a tatou e fai o le tatou mulimulitaia, sau le augatupulaga, faapena ona usitaia, sau le augatupulaga. Leaga e i ai isi tagata ua tau faalogologo i lo latou foi masausau, le malaulau o le atamai ma le poto ua mai ai, ua taumafai e suia nisi mea o le vaega o le faavae o le tatou atunuu. E ui o lea, ia, leai, tatou te o lava ma le manatu, se o Samoa o si atunuu filemu, toafilemu, leai se isi lava mea, leai se isi e mafai ona toe, mea ua uma ona faataoto e le Atua, ua tuulaupua ma tosi lauti i outou tuaa ma ni ou matua ma ni o tatou matua, ia, mai ai i le amataga. E lo'u tama e, ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai ai a'u ma tama fai, tafaamanu ai nei, ua faafetai, ua faamanu, ua fai mau so o Iesu. E ola ia'u ana o oe, tafaamanu ai nei, tau fo'i lenei lelei, ua e aumai mo ita nei, o au sa gamasesei, tafaamanu ai nei, ua faafetai, ua faamanu, ua fai mau so o Iesu. E ola ia'u e faavavau, tafaamanu ai nei. Lenei ta te toe fefe ai, ae nau alofa ia te oe, ma valaau e lo'u tama e, tafaamanu ai nei, ua faafetai, ua faamanu, ua fai mau so o Iesu. E ola ia'u e faavavau, tafaamanu ai nei. Tafaamanu ai nei, faafetai alofa. Faafetai Tama i lou alofa tulituliloa, faafetai malo pule, faafetai le agalelei. Ua matou i ai i le afiafi o le Aso Gafua i lenei itulagi o lo o matou nonofo maumau ai. Ua amata ona sau le tau vevela ma le tau mafanafana feagai ma lenei vaega o le lalolagi. Ua fesuisuiai mai ia vaaiga i le tau o le taimi o mea uma, ioe, ia o lau fuafuaga matalasi lea e faamatala loto ia i matou. le taimi ua matou ala i le taeao ua oso le la, ae pe le vaaia foi le mata o le la, a ua i ai le malamalama e faamatala ia i matou le aso fou, matou aulia ma le manuia. Faafetai mo lenei aso. Faafetai i le ola ma le malosi. Faafetai i lau faguga lelei na fafagu ai matou i lenei aso. Lua mafutaina o lo matou i ai i luga o aualatelevavave, i ai i totonu o falefaigaluega o a matou fanau i le o atu ma le foi mai. O i ai lenei lalolagi tama i faauuga a mea nei o fanau i a latou aoga. Ia, ou te manatu foi tama e, e ao ona o matou vivii ma faafetaia lea vaega o lo matou ola, lo matou vaavaai atu i a matou fanau ua faasolo ina tea ma maea taimi aoga, uma foi itula ma aso aoga o lenei tausaga. Faasolo ia, a o le tatalo lava ia faafetai ia te oe, aua o lou lava afio e te taitai lo matou ola, i le matou o ese mai i aiga ma le foi mai o matou fanau i le o atu mai aoga ma toe o mai. Ia o ia vaaiga uma le Alii e maofa ai o matou loto pe a manatu i lau tausiga e le mavae ia i matou uma lava. Faafetai i lou agalelei. Ia tatalo ia auina mai lou Agaga Paia e tautoaluaina, tautua ma auauna o lenei aso, e faamanatu mai e oe, faagagana mai le le atoatoa o le gagana, ia faaatoatoa mai aemaise le atoatoa o le tautua ma le auaunaga a le tagata. Ia o le tatalo Tama e tatou ma oe i lenei aso, faamagalo i matou i mea uma lava ua matou sese ma faaletonu ai. I lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. E lou Tama e, ua faafetai, ua sili lou... O se pese lea. Lea ua ou usuusu lava ua masani ai lou gutu. Masani ai lou gutu e le o mafai ona ou toe pese i le pese lea. Tusa la pe ou te alu i nofoaga faitele, tusa pe tumu tonu ekalesia, e pepese pea latou i le upu ua fai. Ua masani, o le tele lava o taimi e pese ai le matou lotu, ma lotu i totonu o le fale. Ou te le o toe faaaogaina le mea lea o le ioe. Ua faafetai, ua faamanu, ua fai. E le o mafai ona ou toe pesea le upu lena. Ioe. E tusa la pe le masani ai le toatele o tagata, a ua alu lava la i nofoaga faitele ae usu ai le pese lea, pepese pea latou i le fai. Ioe. Ae ala ona ou fai atu Samoa, e leai se upu faa-Samoa e tau o se fai. Ioe. Taulafoga o upu taumafai, a lea na ou pese atu ai nei e manaia. Ua faafetai, ua faamanu, ua fai mau so o Iesu. E aumai e lua upu na e sui i ina. E sui le tatou taumafai taulafoga. Ua fai ma uso. Taumafai le tagata e taumafai e faapaleni ia faamanaia. Ae sese ai le lafoga upu, sese ai le faaleoga upu ma tau le, ma le moni ai loa ia. E le mafai ona tatou fai mai fai, e le mafai ona fai. Ia fai tatou ma uso, e le mafai ona tatou fai ma uso. E le, it doesn't make sense ma e faalelelei ai le tatou gagana. Ona o a? O upu tatou faaupuga pese. A le e ese le, ioe, paleni lelei le mea lea ou te usu atu. Ua faafetai, ua faamanu, ua fai mau so o Iesu. Ia vaai la. E, ua tafiu e fai atu e, a ua alu la i mea, e pepese lava latou. Tusa la pe sala ese lau, ioe, a o lau molimau lena. Ioe. O lau molimau lea Samoa, I outou iloa, se o tatou lava e sao ai, o tatou foi sese ai le tatou gagana. Ioe. E leai se upu e tau o se fai ma uso, ia fai ma uso o Iesu. Ia, leaga e mafai ona tatou amata sese i mea o le tatou gagana, ona o pese nei. Ioe. Na tatou, ae le o le pese sese o tatou. Tatou e sese. Ioe. Tatou te, ia lea o lau challenge lena. A outou toe faalogo i le pese lea, ae usu. Ioe, e iloa uma e tatou. Ua faafetai, ua faamanu, ua fai. That's wrong. E sese. Ioe. E leai se mea e tau o se ia faatalofa atu Ulale na foitoa, malo le soifua manuia. Ia, malo le soifua manuia. Tausia o manuia oe, ioe, ma le aiga, o lo o manuia foi lenei itu o le tatou matou nofo atu nei atunuu. Faatalofa atu foi ia le saoai mai Ava, manuia le ina le ioe, tatou uma fai ona. E pei o le uiga lena o lau tala, Samoa, outou uma ia ua tusa pe te le EFKS. O tatou masani ai i le pese lea tatou te usua i le tele o mea tatou te, ioe, mo mea o faatasiga faitele. Taimi foi e maopoopo mai le atunuu so o se ituaiga ekalesia e i totonu. Tasi la lea pese tele na usu toatele tagata. Ae o le augani ia lau polokalame mo oe. Ae toe faalogologo i le usuga o le pese lea, musumusu i tagata na i ou tafa. Musumusu i ai, e vaai, aua le toe usua faapena le pese. Leai se upu faa-Samoa e tau o se fai ma se uso. Ioe, sese. Na ou fai atu foi, aua tatou te fia mapogagana, ae tatou te le iloa fai le mea e faasao ai le gagana. E sao? Ioe. A o tatou fia mapogagana, tatou usu pese faasao ai le gagana. Leaga tasi ia mea e faaletonu ai le gagana o le au, ia, se i vaai la i le au fakapese fou i o mai nei, e fai o le taulafoga o upu. Ia, o isi a upu ia, isi a upu ia lea ua ta te ia ua ta faalogologo atu. Pe ua masani ese o le, ae oo i tagata Samoa matuai lelei ia le afo. Le a le isi upu lea ua ou te ia lou faalogologo i ai. Tua i sui ia le faaleoga e tagata. Faamolemole, o le augani a le tatou polokalame a toe usu pese le tusa pe o uma tagata le fai, pese uma oe le fai, pese a oe le fai, fai ma uso o Iesu. Mai ese le paleni lelei, paleni lelei le mea. Ae le aua le kosoa faapena, fai ma uso. Sele, e le sao. Ae o lau challenge foi lena i le aufaipese, i latou ia e aoa pese, mea o pese faitele ma pese faapena. Faasao lafoga o upu, aua le tatou te faaseseina ai leaga ua galo ia te au upu lea na ou manatua nei ia. Ua tele lava e oo lava i tagata iloga o le atunuu, tagata pe ua latou tosoa le upu lea o le te ou manatua se taimi, te ou manatua se taimi. Ua tele ina agai faapena ia le tatou atunuu i le faiga o le gagana. Ma pei ua toso le gagana i le mea e feel comfortable ai latou. Ua nofo tau faaleo upu i se faiga fou. Yeah. So koe manatua le upu lena na ou toe talanoa atu ai loa laia le. A o le matou aso fia lenei, o le matou aso lona 18. 18. 18 na le, ia i matou nei. Ia, o lea ua toe mamulu atu le upu ma lou mafaufau sole. E mamulu atu e ala na ou omiga. My goodness. E ala ona ou aumaia ona o le tulaga foi lele ua oo lava i tagata iloga, tagata lelei tautala, failauga, ua latou faaaogaina le, ae le sao. E le sao le faaleoga, o le faaleoga fou lava ua fai foi e augatupulaga i nei aso. Ia, ma ua taumulimuli atu ai ma le aumatutua. Ioe. E le matagofie. Ae o le aoga, tasi la lena mea e aoga ai ia ituaiga polokalame lea e i ai matou. Matou te tau puepue atu nai vaega ia o le gagana ia i ai sona taua. E i ai sona taua, e le aoga le tatou mapogagana, ae tatou te faaaogaina upu nei e taitaiseseina ai. Talofa, Joe Matis. Ia, alofa atu le tautua ma le auaunaga. O kai lava mai ea alii Joe le tatou itumalo Safata. Ua tele tala tagata alii ma tau faaleaga i le Malo alii i tupe a Safata. O le a se tulaga o i ai? Faamolemole Joe. Ia, o lo o alofa atu le tatou producer. Alofa atu ia oulua ia Ulale, ia ma lau susuga Joe Matis, faafetai le mafuta mai i le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Se i ou toe manatua le upu lea, na ou toe, ioe, ua galo ia te au sole. It's a common word. O le upu foi lele, ua matuai sui lava le tupulaga i lenei taimi. A o le mea sili ona ou faanoanoa ai, ua mulimuli atu ai ma le aumatutua. Ua latou faaaogaina. Sole. O ki le mafaufau. Ia. Tele o tatou mataupu ou te fia talanoa atu ai o lenei aso. O lea ua faailoa mai e le susuga i le Papalii John Taimalelagi. Ia lea la ua finally we almost get to the final date o le mea o le faagata ai le mea o le, a lea la ua faailoa mai e le Ofisa Sili, lea ua faaulu le tagi a le alii o tai o Aliiseu Fiti Aimaasu. Ioe, o lea foi la ua aumai, a o le i, lea faatoa faamanino mai ua faaulu le tagi. Ae o le mea ou te fai atu ai, o lea ua sau faatasi le tagi ma le tele o molimau. A o molimau foi la ia ou te tau vaavaai atu i ai, e le ni tamai molimau. O molimau e gata ai molimau, e tai pei la o le o se tamaitai foi lele na uma le palota e sau fafo lana video i le aso na sosoo ai. O si tamaitai e faapea e first cousins o la matua ia mai foi ia ma si alii o Lautimuia. A o lona uiga e second cousins la ua ma Lautimuia. Lea na tatou maimoa uma i ai le atunuu ma molimau uma i le lalolagi. Ia lea foi, ia, lea la ua faalauiloa mai, faailoa mai e le Ofisa Sili o Faamasinoga, ia, lea ua faaulu tagi. Ia, o afea la e uma ai nei mea? O le a le taimi e uma ai nei mea? Faatalofa atu ia Jacinta Peteru, faatalofa atu foi ia Sauoleola, Aiga Aii, ia lena, e sao. Nai upu ia, mo mea o le kalama lea o le gagana, e sao lelei la ia ai foi. E sao lelei aiga. Tasi lea upu. O le upu sao o le faatoa. Sole, faamalulu atu faatoa ou faatoa ou vaai atu i lau text ia lea la ua faatoa matua ai lau message. Tena. A o le tele o tatou lea ua i ai, ua le faatoa, ae faatuā. Ioe, tafiaka le gutu i se, ioe, mo ia, se ou te le iloa, Ko ngā mea la lea, a gagu mai e sapasui, a gagu mai e sapasapa, a faasamoa mai matua sipasipa, ka le iloa la le mea la a fai. Sao lelei lava. Tasi lea upu, o le faatuā. Ua le faatoa, ae faatuā. Ioe. O fea mea mai ni tagata ma latou. Ia atonu o le aoga foi lea o si au polokalame. Fai ma faasaosao atu nai simple words ia mo tatou. Ioe. Se i ai ia le upu sole. Ia, oka oka e lou mafaufau. Ko ai see ese a le upu ma lou mafaufau le upu e fiu. Ioe. A o le upu, se leaga e oo i totonu o le matou ekalesia. Ioe. E oo i totonu o le matou aulotu ua gagana ai le aumatutua. Ae, oka, ta te mu, ka ke kau, ioe, ka ke kau faasaoa atu lava, ou te faapea, i te i ua faapea mai se isi ou te faafiapoto. Ae lelei lou sau i luga o lau platform e pule ai lava. O le mea taua. Ia, e faifai atu ai nai au vaega ia. Se tautuana ma tatou tatou gagana. Oka oka, atonu ou te toe manatua i se taimi le upu. O le upu na o le tolu ea mataitusi, fa. Ioe, tupu muliau. Malo le soifua manuia, faafetai Tupu. Ia, tasi pe ma tupu o oe foi le isi, le isi Safata sole. Ia, o lea la ua faaulu le tagi, tatou talia, o le mea tele lava e ta te popole i nei mea. Ia, e faitalia lava latou, faitalia outou i Samoa ma le... A o le mea foi lele, e tai pei foi la o le mea lea, e masani ona ou fai atu, saili le mea tonu, saili le mea moni. Ioe, ou te seasea ou faaaogaina le mea e tau o le saili le amiotonu. Pule a oe, o au leai, ou te le faaaogaina le saili le amiotonu. A faaaoga uma e Samoa uma except for me, ou te le faaaogaina. Ioe, ou te faaaogaina le mea tonu, fai le mea tonu, fai le mea sili, fai le mea moni. A o se upu o lou faaaogaina o le amiotonu, ou te le faaaogaina. Pe faika tagata ia te au, leai. E le fa, e ai le toatele o tagata e faaaogaina le amiotonu, ou te alu atu i maa. Leai. Ou te le faaaogaina. Saili le mea tonu, saili le mea moni. Ia, o lea lava la ua tatou tilotilo, o fea tonu e fai ai ia tulaga nei. Se i tatou tilotilo, lea la la tatou vaavaai. O le mea lea e ofo ai le loto i le tatou atunuu, aemaise lava i latou o lo o i luga i mea ia. Ou te faafetai au i le alii lea o Taioliiseu, pe a faapea e leai se counter sue a le alii lea o Lautimuia. Seivagana ua matua sue oti e Lautimuia nisi tagata, nisi tagata foi e ia e sa, o le e moni, ia pei foi la o le afiafi, e fai mai nisi o le afiafi. O le upu lena, e fetaui ia i le tagata na ia faia le upu. Leaga foi o le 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 suiga o le upu lea, e fetaui ia la pe a fai e tagata the original person na i ai le upu lea, afiafi, o le afiafi. Ua tele lava la ina mulimuli ai tagata foi ia. Ia, ou te faalemulimuli tele foi au na upu, le afiafi. Ioe, a o le upu e sau toeaina foi o le gagana, toeaina o Tupua, Tupua Tamasese. Tupua Tamasese na i ai le pronunciation, e i ai lava le taimi e talafeagai ai, pe a oo ina tai pei foi o le aso, o le aso, o le aso, o le a faapea ma faapea. Ioe, taeao aena, instead o le faapea taeao, taeao aena o le a faapea ma faapea. Anyway, ia, e tele lava nai faapea e lako lava le tatou polokalame, ia ma faifaimalie atu ai nai a tatou upu na. Ioe, ae taua ia o vaega ia Samoa i le tatou gagana, taua ia. Taua ia le o lou faanoanoaga i le upu lea ua galo ia te au, faaaoga e tagata Te pei foi la le upu lea o le faasauni. Ua mulimuli ae le toatele o le tatou atunuu ma ua tele ina faaaoga e le tatou atunuu. Tatou te olo i le kalama o le gagana, po o le tuu vaevaeina o le gagana. E le o se aganuu le mea. E le o se aganuu, e le o se tu ma le aganuu. E le o se gagana faa-Samoa o le mea o faigalauga ma lea, o le kalama, grammar, le tatou te faa-Samoa ai le faapalagi. Tatou te olo i le upu lena o le faasauni, e le fetaui i ai le upu faa. E le mafai ona tatou avea i ai le prefix lea o le faa. Aisea? The reality o le life ma le olaga, sauni is sauni. E leai se taimi e tau faataitai ai na e sauni. O le sauni lava ia, it's sauni by itself. Ia, ae faalogologo atu lava ia latou o latou faaaogaina le upu lea. Ua faalogo uma, toatele tagata lelei le gagana latou faaaogaina le upu lea. But I challenge, leaga I love le kalama o le gagana. Ioe. So se tagata la te faalogo i le upu lena o le faasauni. So se taimi e a foi, e sauni ai le tagata. O le taimi e sauni, sauni. E le faataitaia, leaga foi o le upu lea o le faa. Pei o le prefix na tatou te leai lou igoa. Leai luma o lou igoa. O le upu o lou igoa o le fetaiai. Fetaiai. Alu e faafetaiai le tagata i luma o le fale. Pei e faapena. Lea la e faaaoga le faafetai, faamanu, upu na e faaaoga i luma atu o le prefix o le upu faafetai. E te faaaogaina loa le upu faasauni. Doesn't make sense i le kalama o le gagana. E taua le, ou te le fia poto ia oe, ou te le faafia poto i mea ia. Ae taua ia o mea ia, leaga e ese le mea o lou malamalama i le gagana, le gagana foi lele, a tuu loa la le gagana tusitusi, tai pei la o le mea lea ou te talanoa atu ai. E le, e ese lava le gagana foi le failauga. Ioe. Ese le mea lea o lou faaaogaina o le kalama o le gagana. O i ina e tele i ai lau pito laau. E faaletaua tele la ia te au i le faaaoga e le tagata o le upu lea o le faasauni. No, it's not right. E le sao. Na ona ou tuu atu faapena, a e faalogologo po o ai lava e faaaoga ai le upu na faasauni, musumusu i ai, o sao le upu na. A ua toatele lava tatou tagata, iloga mai Samoa. E i ai foi lava isi tagata i totonu o le Palemene, latou te faaaogaina le faasauni. Ae aoga la si au tuutuu atu, e toe tilotilo ai le tatou atunuu, ma toe vaavaai i ai. Leai ia upu, ioe, ae le mafai ona tatou o atu ua sao atu i le tatou faaaogaina o le faasauni, tatou o ai lava faapena, ae le sao. I le kalama o le gagana, sese. Ioe. Aisea? Ae tago nei tuu i le mea o le olaga ma le soifuaga, e le mafai, e one side, o le tagata sauni lava ia, e le faataitaia ni, ioe, ni sauniga. O le taimi e sauni ai le tagata, sauni. Ioe. E le faatai, e le faataia, e le faataitaia. Ioe. Na ona ou toso atu faapena. Ioe. Atonu e i ai nisi latou te agree i le mea lea ou te fai atu i ai, e i ai foi tagata e disagree. Ae a faapea la mai tagata, lea ua ou faamatala atua le mea e ala ai ona mafua le upu le le sao o le kalama. E le se, o le taimi, o le sauni o le tagata, e le o se mea e te faataitaia na e sauni. You can be ready at any time. E te sauni i so o se taimi. E le faataitaia se sauni. Ia, ia, e tau sao le tala pe a. Ia. Faatalofa atu foi ia Alo Mamea, ioe, Tunu Mafono Elia, ioe. Ia, o lena. Kamaga o faapelea. Yes, ua le faapena, a ua faapelea. Ua matua i oki le tatou gagana. A o ai e oki ai? O tatou lava. A koe fai atu loa se isi ia te oe faapelea ta e loma nuku. Ioe, e leai ni upu faa-Samoa faapena e tau se faapelea. A ua alu ai lava le toatele. Ioe, ua matuai alu ai lava le toatele. O le mea lena ta te fai atu ai, se a manatua se isi le upu lea sole, Se lana e au fai faifeau gagana i le upu lea ou te tau sue atu ua galo e se fefe sole. Ae na mafua mai i gagana faatamaiti. Gagana faatamaiti foi tamaiti talavou, tamaiti pei e ula i le faiga o upu ma suiga o le gagana. A o le mea faanoanoa ai lea ua faaaoga lava e ioe e tagata matutua o le tatou atunuu. Ia, lea e nofo alo ia ua talanoa soo i nā upu. Ia, le upu pe na o le tolu ea upu sole. Fio la e se i ou tau vaavaai atu po i se isi o na aumaia. Ia, o le maualalo ma le maulalo. Na ua mautinoa na upu, upu lea o le faapelea. Se vagana ma le vagaga. Le vagana, Mafua ona tele le gasu o palota ona o le Tulafono faia e Tuilaepa. Talofa uso. Ia. E kali lava i ka vea aku se le faapea o le kulikuli apu o nei toeaiina, toeaiina goso nei toeaiina. E sao le upu lea aumai. Ua afua ona vevesi mea nei o palota. Leaga o lea ou te fai ma ou oso mai i tatou upu ia e fai atu i tagata ia, leaga e taua ia o le gagana, se leaga o lata gagana. O lau gagana Samoa. E foi lea ou te fai atu au ou te le e ese le mea o le gagana lauga. Ese le mea e tau o le gagana i le kalama o le gagana. Iloa e talanoa mai nei tagata e atu e le talanoa mai i upu maotua o le gagana, e talanoa mai i aso fai soo, i le gagana o aso fai soo, ae faaaoga la upu o le kalama lea ou te talanoa atu nei, vaai la i ai. Te vaai foi i le tamaloa lea o Tupua, ae talanoa Tupua i aso gagana o aso fai soo. Ioe, e ese le oa. E sili atu lou talanoa i le gagana o aso fai soo, a o le lelei o lou paepaeina o le gagana. Ioe, nai lo le tatou taumafai tatou te apaapa i upu loloto ma upu o le gagana i tua. Ia e leai lava ma se eseesega ma le faaaoga o upu Peretania tatou te le malamalama ai. Ioe, ae tatou te taumafai e aumai ia ofi i totonu o le faapena. Ae taua la i le tatou gagana, se leaga sole, te fai atu lau tala moi ia. E oo foi la i mea o fatupese. Mea o fatupese latou te faaaogaina ia le gagana. E le gata la ina sese le upu, a o le pronunciation foi la o le upu, oka oka e sole se faaletonu sole. Ioe. Talofa Leaupepe, Derek, Uso, malo le soifua. Talofa atu foi ia malo tumau Hakai, talofa malo. Ia, Sofina Kose, Ioane Tuivaiti, ioe. Ia. O le na amata atu i le polokalame, lea ua ave le tagi, lea ua mautinoa ua ave le tagi. O le mea la tatou te tulituliloa, o le a le isi umi lea o le a tatou toe go through ai i le mea lea? Aisea lea o le a tatou toe oso i le mea lea, ma le a le isi umi? Ae a fesili, e te ua faaumiumi faapea nei mea? O le toeaina lea te fai atu leaga o lea e fai mai tagata o le tatou oso ona fai si toeaina. E leai se isi osoga faia le toeaina. E leai se isi osoga faia. Ae tatou te le tuufauina mea sese a le toeaina. E saga fai pea. E le faapea se atunuu ua vale le tatou atunuu. Ioe. Lea na ou faalogo nei e toe lana polokalame nei. Ua le alu e asi, ua le alu e fai sana asiga i fono o le EFKS o lo o usuia nei malu. Ae ua le taumafai fua e faapipii atu ai ma isi mea. A ua le fia alu e usu e asi le usugafono. Aua. I le o vaai mai foi Malua a mea e taumafai atu sana asiga. A o le mea lea o le fai mai o isi taitai ua o e fai asiga ae avatu ai ma tupe, muamua tupe avatu ai e faatau ai, ae faataga alu atu ai ma le asiga. Tou silasila tatou Samoa i ai. Nofo ai ia ma faatupu i ona lava mafaufauga. Ioe. A ua le fia alu e asi le fono, au. Filemu, aua le tautala fua i mea Ekalesia ia. Ua le taatia le usugafono a le EFKS ia. A ua le fia alu e asi, ia, taatia. Ae aua le ia, ona se i talanoa muamua pea i le mea lea i le o lea la o le a ua uma nei la le mea lea. A o lea la tatou tilotilo i le isi masina, o le isi 2 masina, o le isi 3 masina e fai ai le faamasinoga o le mea lea. Ae a avatu foi la ae liliu mai ia le alii o o le igoa o le Lautimuia, fai sana counter sue, fai sana counter sue ia counter ai ia ifo. Ia na tatou vaai foi la i ai, oka oka e sole. O le avega ma le faafafa o le mea. O le aafiaga lena o tele o nei mea, ioe. Leaga o le suega ia, o le sailiga ia o le mea moni ma le mea tonu e tatau ona fai. Na e sao ia tai o le seu. Aisea? Agina i luga o le lalolagi o Samoa ia le vili o si tinā foi lena. Ua iloa uma e tagata. Ua iloa uma e tagata. O fea la o le a faalilo ai le faalafi ai le amio piopio? Ou te fai atu se lou tagata ua le toe faipule sole a o le tele o tupe. Fai atu ai foi. O lona uiga e pei tatou te tilotilo o tagata nei e lua tagata i le Palemene. O lona uiga e foliga mai e sue le auala e tele ai tupe a le tagata. O lea la ou te tilotilo atu, afai e sao tufagatupe a Lautimuia, ae le i atoa se, ioe, se nofoaiga o faipule Lautimuia. Pau lava la le mea e masalomia ai Lautimuia, o le taimi na Minisita ai o tupe. O lona uiga e o ese lava la ia le toaono lea ma o ese mai i. E i ai lava la leitioa foi la sole a. Ioe. Tatou talatalanoa i mea mama ma mea sao. Lea la ua la fai le tagi, lea ua mautinoa. Faafetai Taialoiseu, fai le tagi. Vaiaso lea, le isi vaiaso, tau mai le aso e toe se i tatou mataitu, o afea, a o la fea. A alu atu foi la ma tatou mataitu, pe 2 vaiaso ae sau se tala, ua la foi e counter mai e Lautimuia ia Taialoiseu. La foi e i ai faamaoniga. And then we go on and on and on and so on. Ioe. Ua pei foi lele ua faasolo ina tatou le malamalama ma manino. O fea ea lea toso i ai tatou e nei tagata e o i luga e fai ma e latou te fai ma taitai o le atunuu. Lea ea le faiga lea, a o lea faalogologo lelei lava lea tagata foi o Lautimuia. O lea na pisa i le mea o le se i faamaoni ia. Se i faamaoni ia. Ioe. Se i faamaoni ia. E le faapea la kou olo kou te o le paloka. Ai mea le ua nisi kou tupe. La mea e fai ai le sole. Aua e pese fua foi Tuilaepa ma fai mai e faatau e faatau. O le isi lea tufatupe numera 1 o Tuilaepa. Ioe. O tagata nei o tagata, ioe, tala pepelo i o nei tagata sole. Ioe. E omai le isi lau mai le kalapelo le isi. E sau le isi lau mai le kalapelo le isi. E sau ia toeaina lau mai fai mai o King Pelo ia le Palemia. A o ia o le matua King Master le mea. Ioe. Lea foi la ua fai atu nei le mea, a lea sau lea faamaonia lenei alii Lautimuia. Fai tufagatupe sole. Tufaga tagalaisa. Tufaga, ioe. Le a mau faapea i outou. Ua faapea o laina o le a outou. Ua le ila tou taliga i tala a le atunuu ma Tulafono, ioe. Ai ana fai se Tulafono e toe maua loa se isi faapea, ave i falepuipui. Aua le toe tuua na 5 tausaga e le toe alu i se palota. E maumau ai le taimi. Tau sui se Tulafono, e toe maua loa se tagata fai faatosina, falepuipui loa. Tausaga atoa. Leaga tatou te fiu ai i lea mea fai mai e 5 tausaga e le toe alu i le faiga palota. Ae, e leai se moo i lena ituaiga Tulafono faapena. E moʻia le tala. Ua fia nei ni tala e fai atu e aua le toe fai ni faatosina, ae le saga faia. Ioe. Le saga fai lava ni faatosina. A ua faafia na fai atu, tuu ia, tuu ia, aua le faia. Tatou talia, pe fai se counter sue a le alii o Lautimuia, ia, po o le a lava le tulaga o le a oo i ai. Ae ou te talitonu, ioe. E i ai le talitonuga Samoa e le tatau ai le tatou Ia se i tatou talia po o le a se faaiuga. A o le mea sili ona taua, o lea ua mautinoa ua faaulu le sue. Ioe, ua faaulu moliaga ua fai le tagi. Ia, e manino lava foi lea foi vaega, ia ua faaleaogaina. Manino lava i lou lea talitonuga. E fua i mea ua vaai i ai le atunuu, ia ma videos ua salalau nei. O lona uiga, ua uma ona fesootai ia le sui faipule le sa fai ma faipule, Tai o Liseu, ma le tinā lea na fai mai lana video, le tausoga o ai foi, le tausoga o... Ioe. Ia tasi lena upu, tausoga. Tausoga o le gagana a le tatou atunuu e faa-Samoa e tatou le upu cousins. Cousins. A o le tele lava o tatou lea ua alu nei ua tatou o i le slang o le kasegi. Ioe. Ia, o le one dozen kasegi ipu le mea. E taua ia o nai mea ia e avatu lava faapea lau polokalame. Ia ma togitogi atu lava nai mea ia laiti aisea, e pele ia tatou le tatou gagana. Ioe. Ae toe faalogo la i le upu taseni, aua toe faaaoga e se isi upu o le kasegi. Ioe. Faaaoga le upu o lau au matua ma le upu na avatu o le a? Tausoga. O le upu tausoga e faamatala ai fanau o uso ma uso ma uso ma uso, tama ma tinā ma mea uma faapena. Ioe. Faaaoga tatau a tatou upu. Aua le toe faaaogaina e se isi se upu e tau o se kasegi. E le se o tatou lava e oti ai le mea. Ioe. Tuu le kasegi e faa-Samoa ai dozen. Dozen foi le aka foi o dozen, tama dozen ma le monkey. Ia, o le tatou faa-Samoa na faa-Samoa ai dozen kasegi. Ma lana monkey, ia suigi mai le isi pito, ioe. A kagi foi la kasegi i le gagana faa-monkey. Na o le monkey, na o kasegi e malamalama ai le monkey. E a tatou faa-Samoa ai loa upu, ioe, upu palagi i le tatou gagana lea. Fesoasoani tele atu le tatou polokalame. Nai upu, ioe. Ua piitia e Tuilaepa ia le piitia e Tuilaepa Sailele ia le taumafai o Limoni e fai lana lui, lana talosaga. Ioe, mo au lava ia, e le maumauina sou taimi e fai ai lena upu o le lui. E te le maumauina le taimi. Pule lava le tagata ia e faa-Samoa e faauiga ai le, a o le talosaga, ua talosaga ia Limoni i le alii Palemia. A o lea la ua lagolago e foi, lagolago e Sailele. Matua ova ma le ofo, matua ou tilotilo i ai ma lou vai, ma le vaivai tele o nei tagata sole. Vaai, o lea ua uma le faamasinoga, ua uma. Ua uma le faamasinoga. E manumalo le Laauli a le Malietoa. Taatia ia le isi toalima na latou o, tatou focus pea agai i le Laauli a le Malietoa. Ma le tagi ma le afoi, ma le... O le uiga o lau tala ua uma le faamasinoga, ua aumai le faaiuga a le faamasinoga, mamā atoatoa, leai, moliaga uma na i ai, ua uma la ona fai le faaiuga a le faamasinoga. Ia, Ioe. Sorry. I le alii e le o e nofo i alualu. Ia, sa masani ana ou talanoa i upu na e lua, nofo i alo ma le nofo a alo. Ia le pei foliga mai ia e ia tagata ia le o ia e puli ia tagata ia po o le a lana upu. Le ia tagata o uma na ou faaaogaina lelei, uma na ou faamatala soo a le upu lea. O le nofo a alo ma le nofo i alo. O le tatou gagana, le mea la lea ua fai atu e taua le mea o le gagana i le kalama. So o se upu Samoa lava e mate, le uiga o le upu mate, e leai se upu e maua ai, e leai foi se upu e sau ai. O le upu la na nofo ai le tagata ma fatu lona iloa. Ioe. A o lea la leai na ou toe fai atu ma toe faamalamalama le upu o le nofo a alo. E le o se, e lua upu tatou te tilotilo i ai. Nofo a alo ma le nofo i alo. O le upu muamua e lua, o le nofoa. O le nofoa ma le nofoi. Nofo i alo ma le nofo a alo. O le nofoa, lea na fai ai le tala a le alii Palemia, o le nofoa lea i ou tua, e le se nofoa o au. O le nofoa e omai i ai, e gasolo mai i ai alo o le atunuu. Lea na alai ona tau o le nofoa a alo. O le nofoa e faasolo mai i ai alo. A o le upu pei na tatou amata ai, o le upu e faaaoga i mea o i faafeagaiga ma latou fanau. Pei o le faamoemoeina sa i le amataga mai o aso ia, pei e faamoemoe o se faifeau ia i ai sona atalii e, ioe, sosoo le fau ma le fau. O le nofoa e nofo ai lona tama, e faamoemoe e nofo ai lona alo. Nofoa. A e nofo la i upu ia e lua, o le nofoa ma le nofoi. O le nofoi la, e nofo i luga o le nofoa. O le nofoi e sau ai le upu noo. Ioe, ia po o le pito i tua o tatou. Na sau ai le upu lea nofoi. Nofo i alo. O le isi e tele fai mai e nofo i alo le totonu i, o le alo e faasino i manava. E le o lena. O le mea tau noo, o le mea tau noo, o le mea nofo i le noo o oe. Mea nofo i le noo. O le la tatou tago e vaevae le kalama o le gagana ina ia manino ai, e sao le mea lea ou te finau atu ai. Leaga aisea? E mate loa le upu, mate. Tai pei lava o le upu lea ua tatou faalogoina tau o le nafa, N-A-F-A. Po o ai lava le matua feilauga, o ai foi faifeau e sau, ke finauina upu lea, leaga e mate, e mate le upu. E leai se upu e maua mai le nafa, N-A-F-A. E leai foi se upu e faapea. So se upu e mate, o lona uiga o le upu na fatu o le tagata. Pau lava lena mea e faaaoga i ai. E fai le mea tele o le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Le foi la ua fatu o le nofo a alo. Toatele tagata latou te faaaogaina le upu nofo i alo. E sese. Leaga foi la ua alu e rhyme i lana taimi e tautala ai. Ia, susu maia lau susuga i le a ma le nofo i alo. Ia le, ioe. Tatou o ia le faapena. Ae a sue le mea sau ai le upu, fai mea sau ai, lea ua faamalamalama atu au lau pito laau. E le mafai ona tatou faaaogaina le upu nofo i alo i le gagana a le tatou atunuu. Taua ia, ioe, ia la, te ua ou see ese ma lau mataupu. O le toe taumafai la Tuilaepa e lagolago ia lana tama failautusi lea. Ioe. O lau challenge lea, a faalogologo mai foi le au fomai o le gagana a le tatou atunuu, o ane la saili le upu lea o le nofo a alo ma le nofo i alo. A lea ua ou vaevae atua le kalama o le gagana. Ioe. Foi si au meaalofa lena. Ia, ona tatou tilotilo laia lea Samoa i le mea lea e aumai e Tuilaepa, ua na lagolagoina le sao o lana failautusi. A ia iloa e Tuilaepa, ua uma le faamasinoga, ua aumai le tali, Lea la ua me'i Tuilaepa ma lana vaega foi lea, i ni, ae tilotilo totoa i ai, e against Tuilaepa ma Limoni i le faaiuga a le Faamasinoga, contempt of court. E afua i le a? A le ua toe o saili se isi mea, e le malilie i le faaiuga ua aumai. Fua le i le a? E toe ui i le auala faale-Atua o le faatauto. A ua a le faaiuga a le Faamasinoga? E le malilie i ai. Le uiga lena o le tala e tatau ona tilotilo lelei le Faamasinoga i le mafaufau loloto o lea e mafaufau ai Tuilaepa ma Limoni ma latou. Afai o lea ua uma mai le faaiuga a le Faamasinoga, o fea o tuu i ai le tou, le a le mea o tupu i le tou apili? Fea mea o fea mea o taatia ai lau apili i Tuilaepa lea na taulagi? Fea? Ua, e pasi le mea. E sao le tala. E pasi, na saua ma lana laga atu loa ma leitio ma matou. I'm one of them. All of us. Na fai sau tagi Tuilaepa i le case lea. Na fai. Ioe. Na i se tagi na intervene le HRPP i le case lea. Like what you did to Falealili's case. Were you? Na intervene oe i le HRPP i le case lea. Leai. Le intervene le HRPP i pei ona outou faia le case a Falealili tasi, na intervene ai outou. Tou oso faalava ai. Ua ala ai ona nunumi mea ma umi. Ioe. E sau loa foi i le case lea. E aumai le faaiuga tusitusi a le tamaitai faamasino. E tou ogaga pei o tou na tou inu i le po atoa. Matua tou le fiafia lava, aisea? Le a la mea tou le o i tou te faamasino? Na taulagi loa, na aumai loa le faaiuga e oso loa Tuilaepa fai mai, o lau matou, e te le sau e aumai, e te aumaia le upu le singular. E te aumaia le plural, matou, o matou. Ioe. O vaku foi ia atamai tau lelei ia lau tou tala e. E te le aumaia a mea o lau, lea ua ou la fai lau sue. Aisea? You knew it, you knew very well. E le i fai sau sue. E le i ai sau tagi na faia i le case lea. E sau loa aumai le upu matou. Ioe. Ae aveane foi le upu matou, e le se matou e le faapea matou e kava ai oe ma Limogi. E ese lava le tagi a Limogi, alu Limogi e fai sana, ioe. E le se mea la e nofo fua oe ma fafao koe fua ma oe i. Ia lea la ua avatu, e sao. E le mafai ona e alu e ave se apili i, leaga e le i fai sau kukagi i. A o lea ua e oso faaoso mai lau tama Limogi, e sau e tuu loa le mea le apili, e sau le fai le mea lea. E se faauta la tatou. Lea se silaga, e tumu outou i le le suesue auala. Ua agei la. Ua agei la. Le faia le mea o le le apili la ua te ia ua ai e puaa le apili. O ina e muamua e oso la kou o, la kou o, la kou o, la matou o e fai le apili. Ia lea ua te ia ua nimo atu le apili, ae oso mai le faatautoga. Ana o au o le faamasinoga a Samoa, tilotilo totoa i le mea lea. Ioe. O le afa, tilotilo totoa i le mea lea. O le auala le faamatala atu ai i le faamasinoga a Samoa, e tetee Limoni ma Tuilaepa i le faaiuga a le faamasinoga. E fua i le a le tetee, a lea ua toe mai toe form se isi faiga. Instead o lea o le apili, a lea ua aumai fai le faatautoga. E sao pe sese? E sao pe sese? E tatau ona tilotilo totoa. Ioe. Le faamasinoga i le mea lea. O le a i le a le mea lea koe fai o lea ua avatu le faaiuga a le faamasinoga. O lea ua avatu le faaiuga a le faamasinoga, done, uma. E leai se moliaga o le Palemia. O le a le mea lea ua outou toe fai i le mea lea? Kou te le, kou te masalomia i le faaiuga a le faamasinoga. Contempt of court, lau lea tilotilo. Ioe. Se i silasila tatou Samoa i ai i tagata nei. Mea na lenga oso le li lea. Ou te fai atu au e le se lui. Kou te fiu kou te fai mea o le lui. Ou te fai atu e le o se lui. E faapenei mai mata fofoga o le alii Palemia e manino le vaai. Ioe. E le faavalea fua le taitai o le atunuu i lea mea o le mea e faatauto. Se vaai lenei toeaina. Na nofo le matoso mai faatautoga oti a Samoa i anapo ia. Sole, Tuilaepa, o le a e oso ae talanoa i le faatauto, e te le malamalama. What is taalolo is all about? Ioe. Na kou mai nei kou talanoa i e o le taalolo na le fai le fua kou te le, e te le malamalama ai po o le a tonu le mea, le a le mea alagi fai mo le taalolo. Ia ua ala. Alage e fai aumai pea i faauma mai si au, faauma mai si au kou apili lea na kau le mea lea. Tatau na toe molia oe ma molia Limogi i le contempt of court. Tau faaleaga i le faamasinoga. Faalemigao i le faamasinoga. O le le migao le igoa o le mea lea. O le aumai o le tali o le faamasinoga, ae tou o toe taumafai e fai le faatautoga. E se faalemigao. I lau le faitau, o au o le Samoa. Ioe. A fesili, a fea ea lau, fea ea lau, lau, lau apili na taulagalaga nei? Fea mea oso i le apili a kau? Ioe. Sole, a. Ko i ngā mea ngi e kafe ma le isu o le tagata se. Ioe. E ese le taua o mataupu ia. Te iloa. Faatoa maua nei a, faatoa nei au i le talanoaga, faatoa ou iloa lea ua fai se leitio a si uso foi lele o Andrew. A faatoa iloa foi lea ua fai lana ia. Ae na ala ona ou fia alu i ai, ou te le i mata, ana ou tuli la i tua i le faatalanoaga mai foi ma le atinuu. Pei o le mea lena sa aumai e nai uso i le tautai. Lea la faatoa maua nei lava ae ou te le i taunuu i ai. O le fesili na fesili ai Andrew ia pau na fesili lea ke pau na mea talanoa i le mea atoa lea. O le 10 miliona a Safata. Na fesili la, e vaai la outou i le tali a le atunuu na aumai. Fai mai le atunuu, e na te le lagolagoina. E na te le lagolagoina le ave uma e le Malo o le 10 miliona ia Safata. Lea la e sao tonu lava la ia le Afioga i le Palemia. Lea la ua ou faamaonia i i ma ou faaluaina ai, e sao le tala a le Palemia lea na fai mai. E omai i totonu, na o le 5,000 le mea lea ua fia, 2,000. I mean, sorry, I'm very sorry, sorry. Na o le 2 miliona. Na o le 2 miliona lea ua atofa i le Malo lea na uma nei, e fia mea ma na o le 2 miliona tu e ave e ma Safata. A o le isi 8 miliona, ia koe ngā mea la ia. Lea la ua faaluaina e foi, e le atunuu lau faalogologo lana, nei a, nei a, au te le i amata atu lau tautua. About the last 20, 30 minutes. Faatoa maua le i, lau faalogologo au fiu e sue le mea mo le tio lau uso ia. Lau maua loa, o tagoa sue le mea le interview e le atunuu. Ia po o le a tonu le... Tasi la lena mea, e lelei lava Samoa le tatou matamata i mea ia. E i ai foi la ma isi mea leaga e le i uma ona ou matamata ua tau topetope lau sau e na tuai lou taimi. Ioe. A ua ou faalogologo atu, e faapea mai ia le afioga i le sui usufono, e le tatau i le Malo ona ave atoa le $10 miliona. Tau loa lou mafaufau i le tala a le afioga i le Palemia, talofa e sole ese le sao. E tau mai le latou nofoaiga i totonu, ua decide Fiame ma lana vaega, na o le $2 miliona e ave ma Safata. Lea ua faaluaina i i, lea ua manino lelei i i. E $3 miliona la le tupe na manao ai ia, ia na aumai e sia foi faipule, $3 miliona. Mea ua manatu i ai le latou foi i taimi, e manatu, e le, na te le i taua mai le latou taimi, ae na o ia. $3 miliona le mea manatu ia, aisea? O le faaleagaina o le gataifale, e le na o ia, e le, ioe, a ia, ia iloa e Fiame ma le latou vaega. O le i'a, mafai ona alu le i'a, po o fea lava le mea e i ai. A o le mea e le mafai ona tuulu i ai Samoa atoa i le leaga o le vaa lea, na o gataifale o Safata. Aisea? O amu, o figota, e le feoai mea ia. Ioe. E leaga ia ma mamate ai mea i gatai o Safata. E leai se mea, seivagana ia. Ae te iloa lau tala moi ia. Mea na ala ai ona faaoona e le Atua le sami. O a ni chemicals i le sami, e mate ai le masima o le sami. E oo foi le suauu lea. Moi lava le tala. Ioe. E oo foi le suauu lea. E laitiiti lava le taimi, e mate uma mea uma. O le creation a le Atua. So o se mea lava o le faamanatu tatou o ona o le ola nei ma le a, e tofu loa le sami, e le umi ana le sami ae mate. Aisea? Leaga o le nature lea o le foafoaga a le Atua. O le sami a ia, o le sami e mamate ai mea. Aisea? O le salt, e oona. Mea nga le kofe me pisi sami e vai a pisi mai le sami apa o le fale. E le umi atu vai ua matuai pala apa o le sami. Mea fai le fai mo mea e taumafai e puipui ai mo mea o le pisi samia o mea. Aisea? Mea ia o le natura o mea o le foafoaga. O le mea moni a le taimi nei, e le o koe se ia o koe faapileo, ioe, moi a, moi a le tala. Pau le mea tau tilotilo i ai, o figota o le sami ma amo o le sami. A o le mea la lea na popole ai le atunuu ma le latou vaega, fai mai o i'a ia e aafia e taamilo solo ia Samoa, leai. Ua leva ona uma mea na. E le o toe i ai se i'a faapena, o le taimi nei faapena. Ioe. Mamate uma i'a o lena taimi pe a faapea. E leai la se mea o le a avatu ai le 10 miliona tufa ia Samoa atoa. Leai, e pau tonu lava le fuiniu i le lapalapa. La e sao Safata, la e sao le Malo. Ioe. O mea ua faaleagaina o le gataifale, ioe. Ioe. Ia, o, nga. Le lo, o mea la ia o le, lea la na tatou faalogologo nei, na omai manatu e ave na o le 2 miliona. Ia le iloa po o le isi vaega lea na tautau ai nei mo mea o meafale foi ia na faatautai, vaai, afai nei ae sao ia, sao mea ia na taua ai lau timuia i le a foi le igoa o le fale meafale nei i Niu Sila, ia outou Niu Sila. Pani, Tani, Fani, le a foi le igoa o le fale. Fale a foi, le furniture store. Furniture store nga sa ia outou. Afai nei ae sao nei mea, ia o kasi la le mea tau tilotilo i ai. O lona uiga, o i la lea na faamoemoe alu i le 2 miliona e ave ma Safata. Ia agusa foi meafale, ia e faatau. Pei o lea ua masalosalo le atunuu i nei paupau, kalukalu ai nei mea. O le mea manaia lava Samoa, o lou lea talitonuga, le tatou faamasinoga a Samoa, toe silasila totoa i le faatautoga lea ua fai. In other words, e le o faamalieina e teena e Limoni le lau faaiuga faamasinoga. Vaavaai totoa i le mea lea ou te talanoa atu ai. E teena e aua lea foi ua pipii ai Tuilaepa, pipii ai Sailele. Leai ma se fetalai o le mafaufau pe ono aafia ai le faaiuga a le faamasinoga i le toe o toe fai lea mea. Ia lea la ua pepese mai le isi aualii la, po o le a le mea le faapipii atu ai ma, ua vaai loa le vaivai o tagata. Loa le vaivai o tagata. That's a contempt, just a pure contempt of court. Pure. Yeah. Mai la o lea lava ua o tilotilo foi la i isi leitio ia, matuai omai ia i luga ma upu nei, matou te le taliaina, matuai sese pepelo, taupepeloina le faaiuga a le faamasinoga. O nei mea uma, se ua tatau ona avatu nei tagata. Lau Afioga i le Faamasino Sili, toe tilotilo totoa pe aisea ua toe oso ai Tuilaepa ma Sailele ma Limoni, instead o le faaauau o le la apili lea na avatu, a lea ua fai lea mea. O lona uiga, e tetee, tetee, tetee i le faaiuga a le faamasinoga. Latou te le taliaina. Ioe. Mea lea faamalie, faamalie atu lau Afioga i le tilotilo le faamasinoga i le mea lea. Faamaonia moliaga e 8. 8 moliaga faamaonia ia a se tasi foi o alo o le atunuu. O Sialii o Mase, Mahonri, Suaoka. Ia, o mo le mea o le faiaiga faamalosi, ia, ma nisi o le toe tau faalauiloa atu, na outou silafia. Ta te misi alofa i ai leaga e tele foi le sao lea talii lea auauna i le atinaeina o le lakapi a le tatou atunuu. Ia, e ta te vaavaai lava foi lele i ai i le aafiaga o sia foi alii ona o le tulaga o ia le pei o ia lea na faailoaina ia le tupe o lakapi. I lau foi la tilotilo, e tele lava le aafiaga o le sau lea alii, o lea alo o le atunuu ma admit e le i maua e le aulakapi, leai se tupe a le aulakapi na maua atu i le fia sefulu miliona tupe na raise faatasi e Samoa ina ia fund ai lana aulakapi o le 2011 i le World Cup o le 2011. Ioe. Ae na tulai lava lea tamalii ma ia finauina ma le alii foi lele o ai le igoa, John, o ai le igoa o le, o ai foi le igoa o le tusitala mai Niu Sila, John Campbell. O le, o John Campbell lea na talanoa po o le isi alii mai Australia. Lea na nofo maitautino i ai, e leai e oo mai le taimi nei e le i maua se tupe. Le iloa po o fea mea o le tupe. E i ai lou talitonuga, o i na amata tulituli mai ai ia sia foi tamalii. Ioe. E alofa i ai lota loto ona o tagata sole. So i nei foi mea o lakapi, sole le ni mea faigofie. E faigofie ia outou na outou pati ma po, pati ma po ma feei. A o i latou o lo o abuse le tino i nei paupau. Ioe. E le faigofie. Ia ae talofa e, lea ua aumai faamaonia. Ana moliaga e 8, 8 moliaga. Fio le. Ia, te i tatou tatou talia, ia, pe atonu e i ai se isi, ia, faafetai la. Lea la ua faapea mai nisi o na e ua fai le apili. Tai. Tai la o le, ioe, pei e aumai, ia mo au a ia. Ioe, e ke misi alofa i ai. E oo foi i lenei atunuu. A oo mai ina tulai mai ni mo ni mea o tagata foi nei, ni celebrities i ni tulaga faapea. E ia tagata e toatele lava e misi alofa i ai. Ia, ae tatou talitalia, ia, po o le a le faaiuga, a faapea e moni o lena ua file se a foi, se apili, tatou talia, lupe o mau, ia, pe ono tulai mai ia se i lea foi alo o le atunuu. A oo i i pe le vaega lea o le talanoaga lea a le atunuu ma latou mai Ausetalia, ma laua a latou polokalame lea mai Ausetalia. Na ou tilotilo i ai ma ou faapea loa la, sole. Le foi lana manino faaalia foi lana fesili foi la le aualii le vaalele. Ae manaia foi la le aumaiga e le atunuu. Te le iloa pe na fiafia i ai le aualii na interview ina. A o le a lava la taoto a la taotoga lea mea o lea e tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Le taotoga lea la ua toe aumai i luma e le atunuu. Leai, e le suia lana tala. O le vaalele lava ia, na fesiligia tagata i totonu i latou e oo i le atalii o Tuilaepa sa CEO o tupe. Tala na le atunuu lena aumai. E oo i le atalii ma i latou uma na fautuaina ia le Malo, lea la na tautino e le atunuu, e oo i le alo o Tuilaepa, lea na aveese ma le CEO, na matuai musu mai o lea tamaliii. Tautino na po. Nei, nei le te leo po po fai le faatalanoaga a le faatoa maua nei. Tautino lelei e le atunuu. Tatou silasila fesili foi la i le vaalele, le vaalele a lea. Leai la. Pei o i leaga i le a lea manino le aumaiga foi e le atunuu ia. O tilotilo atu ai le aualii ia na interview pei e faale fiafia i le tali. Ae o le uiga lena o le tali, o le tala. Na involve uma tagata e oo ia i latou na fautuaina. Na aumai e le atunuu, o le isi tagata lea na fesiligia i sana fautuaga, a o le fautuaga a le atalii o Tuilaepa, e le tatau ona aumai le vaalele. E le tatau ona faaauau le aumaiga o le vaalele faafoi. Ia, o lena. Ua vaai la tatou Samoa i ai. A le pisa, te le iloa po o le a le mea lea e pisapisa ai Tuilaepa, pisapisa ai Nimoni le vaalele, pisapisa ai, na o lo outou faatalitali lava. E le mafai ona alu ese le Vaega Faaupufai ia ma ana upu ua avatu i le Malo. Ioe. Lena. Tatou na fesili, na fesiligia foi la i le 10 miliona lea. Lea ua uma ona ou faamatala atua le manao o le sui usufono lava ia, by himself, na te le i taua ia le, ae leaga o lea ua ou vaai atu e laina tutusa ma le manao o Fiame ma i latou lea na sau le alii Palemia faamatala e omai i totonu, na o le 2 miliona lea na tuu e ave ia Safata. A o le 8 miliona, ae tou te iloa foi la outou i ina i Samoa, lea la ua faamatala atu lau vaai i le mea lea. O le mindset lea o Fiame, e a foi, e influence, e influence atu ia lana ana faaiuga ia, ia Tuilaepa. Tupe uma le avatu o le tsunami, ituaiga mafaufauga lea. O le tsunami, o le misela, lea na tautala ai ia si alii o Mase lea Mahonri, Mahonri. O ituaiga mafaufauga ia, lea e sautonu ai ia Fiame. Faafefea ona ave lenei tupe atoa e ola ai na o le la, na o si la vaega o le atunuu. A o le a le vaaiga lautele? Leaga Samoa, a outou o tou te suesue lau tala lea e fai atu, outou o tou te fesili atu, o le a foi, o le manulauti lea a Tuilaepa. O a tupe e avatu i fafo, a avatu e ave faapitoa mo nuu na aafia i le, pe avatu e 10 miliona e ave ma nuu na aafia i le a foi. O le manatu o Tuilaepa, e le avea uma i ai le tupe lea. O lana tala na fai, e le, o le vaai a le HRPP, e le vaai na o ni nai tagata, e vaai i le lautelega o le atunuu. Faaaoga loa le upu, ae avatu o sasao i latou taga tupe. Ioe. E le sese le tala. Lea la sau ai la Fiame ma le ituaiga mindset lea. Lea la ua faamaonia i, lea ua faamaonia i le talanoaga lea a le alii o le Asinuu ia ma le aualii ia mai Ausetalia. Lea ua faamaonia i. O le ituaiga mindset lea, lea e matuai leiloa e Samoa. E oo mai le taimi nei, matuai leiloa e Samoa se tupe o le misela. Na ona fai mai lava e fai ai le a ma fai ai le a. Leai ma se taimi o tilotilo atu faapea ua o atu, ua o atu ma matua fully transparent nei mea. Ioe. Tupe o le tsunami, tupe o le Manu Samoa, tupe o le misela, ma le mau tupe. Tuai, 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 ioe. Goko ai le vasaloloa. A o le ituaiga mafaufauga lea Samoa, o le a? E le ave uma tupe, pe avatu a tupe mo, ia avatu for example, a faapea o se tupe e le avatu mo Faasaleleaga numera 3, fai mai la le HRPP, leai. A faapea o le tupe lea avatu e 50 miliona, e avatu fai mai le HRPP, le mafai ona maua uma Faasaleleaga numera 3. Tatou tilotilo po o a nisi mea o le atinae. Tatou tilotilo, faiga o excuses a tagata. Faiga, e a tatou tilotilo la i fale nonofo ai tagata. Ma mea o ie, e le mafai ona lavakia e la totogi, $million houses, o taavale, for how many years? They had enjoyed for so many years in power. Ioe. E le i laitiiti Samoa le tatou tilotilo, ma ua leva ona fai nei mea e le Hero PP. Tutusa lelei le mindset lea na taufai nei e le FAST a Fiame, e avatu le 10 miliona a Safata, ave na o le 2 miliona, ae tipi e le Malo le 8 miliona. For what? Ioe. Faapena uma tupe o le tsunami, sailele, fai mai sailele, e le avea uma ia i a o le vaega o lona itumalo. Matou te vaavaai i le atunuu atoa. Pogisa e loi na ma tupe. Tatou le iloa loa po o a mea o fai ai tupe ia. Ioe. Mea na e le teitei o ese Tuilaepa ma le HRPP ma le Malo. O le Atua lea e Atua i ai Samoa. O le Atua lena o lea na te faatonutonu folau mai lo tatou atunuu. Tou te iloa outou Samoa. A o faafogafoga mai le afioga i le Palemia, e oo loa foi le tatou Palemia i ituaiga ele, e aveese foi e le Atua. Moni lava e le sese le tala. A o i la e leai ona fai atu, e lelei lava lau afioga i le Palemia, tata i le moa o le ala. Fai ma tau tata i le moa o le ala. Faamaoni ia outou sauniga lotu, aga popogi. A outou faamaoni na, e faamatala atu foi e le Atua le alafua tou te ui ai. E le sese le mea na tou te faia. Ae le faapea o le momoe, momoe o le aualii ia mai fai mai fai tautoga. Momoe, momoe, e le faapena na operate le Atua lea tatou te talitonu i ai. O le Atua tatou te tuitui. We keep knocking, knocking, knocking. Knock, knock, knock. Lava le pese foi lele. Na. Kau ke kui, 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 taimi uma. Ae le faapea na le o tau muimui, tau muimui, tau muimui, o mai loa, falo mai le iloa o le tagata ia. Ua le mea nga le HRPP le fai. Pei e ula i agapogi, e pei e ula i fea foi, i mo mea o prayer meetings, morning devotions, pei e ula i ai. A o ina e maua ai le malosi. Aisea, leaga foi o i e tapena ai le tagata faatuatua. Po o a lava la mea fekulegi mai, e malolosi i le au faatuatua. Ae le faapea na le o kau faaleaga, fau, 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 ae omai, na omai loa taumafai e lolou mai le Atua e au mai le mea lea tou te au. Le mafai ona tupu se mea faapena. E le mafai ona tupu. Ioe. E le mafai ona tupu se mea faapena. Mea na ua ala ai ona pau maualalo faapena. 51 molimau a le case o Falealili muamua. Lea ua sau le tala, o ananafi na issue ai le warrant of arrest o isi tagata e toatolu e le i o atu ananafi i le faamasinoga. O le isi 30, lea ua toe tolo i tua e le Niu Sila e po o Australia le alu i ai le latou loia. Ioe. E ese le malie o nei mea sole. Lea la ua toe tuu atu i tua ia le faamasinoga lea, le aso 26 o le masina nei, toe valaau ai ia le faamasinoga. Lenei faamasinoga faapea tatou e maua ai e le i oo mai le tausaga lenei. Lea na talatala uma Samoa lana foi e maua e le i fai. Uma le tausaga fai mai le la maua ae le i ae galuega. Po o le after 12 January na faapea foi e maua. Na vai lea ua tatou oo mai ia Me, le la afa le tausaga. Ae tasi lenei faamasinoga ua leva ona tatau ona uma. Ae ai foi ana le intervene i ai Tuilaepa ma lana, ioe, ioe. Ai foi na le oso mai lea tama o Namulauulu mai Savaii i le matou itumalo. Se mai sa mamao ai Savaii ia Namulauulu. Record le talanoaga. Ioe, ua mafua ai nei mau gasu faapenei. Ae ua mai le fai mea saili le amiotonu, e inge outou amiotonu. Ioe. Ia lena. E matua tumu le tatou, ia le la toe alu atu foi nei, aumai le faamasinoga a Vaimauga 3. Ia, se i tatou tilotilo la i ai. Ma atili ai ona tomumu Tuilaepa i le le mafai ona activate lana kenge o, o e vele o lana kenge. O alofa. O e vele o si, o e vele si o ngai noa matai. Sorry. Alii Manumanu. Alii Manumanu. Ioe. Ma atili ai tuai ona na fai nei mea. A o kisi loo matua o ifo. O Alii Manumanu le fia ofi mai e totogi, fia maua se totogi ma fia maa. Ioe. Ua fai si umi o nei mea. Ia se tatou talitalia. Se o tatou talitalia, ia po o le a le taimi, ioe, o Fiame, ia, o ia foi o le alii o Toelupe, ia ma le alii o Tuiloma. Pei o laua lena o lea o lo o faatalitali nei i ai. Ua alu alu foi le mea, ua le fia talanoa i ia cases. Pei o se kai maka, se kai kaliga, a ua leva ona tatou fia vaai ua fia, ioe, tatou te manao lava e saili le mea tonu ma le mea moni. A o le faagasologa o galuega po o le a se faapei mai le tulai mai o le Malo, pei o le mea lena o lea tatou te tau tilotilo i ai. Ioe. Ia. Se vaaiga o mea, o le tele o nei mau dramas, ma manino malie ia ma mea e, lea ua omai le lea ua omai le ulugalii lea. Reminds me that changes to the Electoral Act should include that voting is imperative and no candidate should be pronounced winner without vote. Yeah. Again, all the ideas flushed out by the opposition, not within parliament, but Uppsala. Moni lei oe li pata sa. O le faagasolosolo maiga o nei mea ma nei mea uma, e le ua confuse faasoloatoa mea, ua nunumi faasoloatoa mea. Talu talu ai, o tagata nei na faia le Tulafono Tuilaepa. O le fenumiai mea. Ona o le taumafai o Tuilaepa e toe fai se Tulafono nei ia ae la fai le palota o le 2021. E fesili lava lou mafaufau na o au. Ona o le faaaogaina e le toeaina o Tuilaepa o le upu lea fai mai, na ala ona ia faia le Tulafono lea, E tau tuuitiitia ai le mea o faipule fia fai tupe, fia fai mea. Na refer loa lea le toeaina i si toeaina o Tuia. Mai ua galo uma e le toeaina tagata na support ina na ia. Ioe. Ina ua born again tagata ma toe liliu ma toe vaai mea, ioe, e sese le mea na i ai. Sese Tulafono. O le Tulafono lea na fai atu i le app. O le Tulafono na lea na oki uma mea mea ia. Lea kolokolo ai nei faamasinoga. O le a le Tulafono? A e fia alu ese loa ma lau vaega, toe foi e fai le palota. A o le faamoemoega fai ai le Tulafono lea, ia aua ne i toe o ese tagata ma le HRPP. O le tala sao lena. O le faaiuga sao a faalogologo mai foi outou. Leaga foi e le iloa e Tuilaepa, o ai e fia alu i se Vaega Faaupufai fou, o ai ni tupe la leai ni fai mai na tagata e fia fai tupe. Ko tilotilo tatou i ai Samoa. E sese le mea le fai Tuilaepa. Fai mai Tuilaepa, na ala ona faia le Tulafono lea, e tuu ai le kolosi o faipule e o fia fai tupe ma fia fai mea. O ia o i fea? E o, o ai se, o ai ni tupe a le tautua. O ai ni tupe a le tautua. Tau te tilotilo, the time, timing is very important. Tilotilo le taimi na fai Tulafono lea. O le a le taimi o le Tulafono lea? Na o le HRPP ia. Dominate le HRPP mea uma. Leai ma se isi lava, le o toe i ai se isi active party na i ai i le taimi lena. Na o le HRPP. Na tatou o loa le sue tala atu Tuilaepa. Fai mai Tuilaepa, the only reason why he did, he made, he created le Tulafono lea, e taofia ai le o fia fai mea faipule. Tatou tilotilo la tatou, fai foi la ia aua tatou te nofo ma fai mai e talapelo le isi tagata. Ae matua sili, o le matua sifia. Matua sifia le mea. Na ala na fai le Tulafono lea, e le toe ausia e se isi Vaega Faaupufai le HRPP. A o lea la ua fai ma mea ua fai ma sasa i totonu o le Palemene. Tulafono lea a Tuilaepa. Ioe. O ia na faia le Tulafono lea. Ma ua tatau ona toe faamanino ia outou Tuilaepa. Outou ia lagolagoina ia ia Tuilaepa ma le HRPP ma tou fai mai tou te misi alofa ona ua tele tausaga ua leva na lea fai atu le tala lau po o au nei Tuilaepa faafetai li o Su'a. Lea fai atu le tala ia te oe ma oe le te lagolagoina ia. A na faaaoga tatau loans na fai, faaaoga tatau tupe o le tsunami, faaaoga tatau tupe o misela, faaaoga tatau tupe na avatu i atunuu i fafo, ma mea o grants ma mea uma, a na faaaoga tatau, na outou iloa laia lea, e le o le foliga lena o Samoa e tatau ona i ai i le taimi lenei. Ioe. E le o foliga na o Samoa for how many years? E o foliga na o Samoa. Pe ana faapea e faaaoga tatau loans ma tupe uma ia. 1.2 billion. Back i le a? 19. Ioe, le i ai uma i totonu i ona 19 something na amata mai ai ia aitalafu ia. Ioe. Faafefea la na mai, e le o foliga ia o Samoa pe ana o tupe, mea e maumau ai le taimi e talanoa i tagata ia fai mai ua leva. Ua leva tulai mai si toeaina e fai le a ma le a. E le o lena. Samoa, outou ia tou te lagolagoina Tuilaepa, tou te alolofa, ou te alofa foi au i le toeaina. Aisea? Se ua matua, ua matua. A o lea fai atu le tala a le tatou polokalame, ana o tupe uma ia na faaaoga i aitalafu o grants na fai ai nisi, le o ituaiga poloketi, e le o ituaiga mea ia tou te vaai i ai ia Samoa i le taimi lenei. Ia tilotilo la i le faagaoioiga i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma Samoa i le taimi lenei. Lea le faatoa fia masina. A lea ua tatou tilotilo i le tele o le suiga. Ioe. So e maumau ai tatou taimi tatou te talatala ai mea. A o le taua lena. E i ai le a foi, e i ai le faauuga a leoleo ia sa fai nei a ou matamata atu ai lea fai foi le saunoa ai le afioga i le Palemia. Ae oso foi ia toeaina lea o Tuilaepa, aumai ai ona masalosaloga. E faapea e i ai se tama leoleo po o Iakopo ea le igoa o le tama leoleo, na tuu e faauu ai le faauuga lea. Peitai, o lea o atu lona aiga ua le laua mai le igoa o le tama i le faauuga. Ia, ou te le o maumau po o lou taimi i le saili pe na faauu pe leai. A o le uiga o lau tala, lea ua i luga o le ea ia le faifaiga ai foi a Tuilaepa, ua tasi lava lona masalosalo, leai se isi na avea le igoa, aveesea le igoa o le tama lea, na o le a? Na o le Minisita o Leoleo. Ioe. O le fesili tele, o le a le mea lea e kulikuliapu ai e le toeaina lea ia le Palemia o Samoa? O le a se mea taua o lo o kulikuliapu ai pea e le toeaina lea ia le Palemia o le atunuu? A faifai atu nei la le mea ae sau le mea e leai e le i aveesea e le o le Laulii o le Malietoa, o la e i ai lava le igoa o le leoleo ia. E tau mai se isi e le igoa o le leoleo, something Iakopo. Something Iakopo le igoa o le leoleo. Lea ua fai mai ua le, o ia mafaufauga, ou te le iloa i tagata ia e feita i le Malo, po o le a le mafuaaga. O le a le mafuaaga e alai ona feita tagata nei i le Malo? O le a le mea e alai ona feita tagata nei i le taitai o le Malo, le Laauli a le Malietoa? Ioe. Ia, e le mafai foi ona tatou tuufauina foi le afioga i le taitai o le Malo ia. E mafai foi ona avatu i ai se fautuaga. Ioe. Se o le tagata o le polokalame moni le alofa e tuusao le tala. Ioe. Ia tautuana foi ma le afioga i le alii Palemia lana galuega faataitai, ia aua ne i a foi, aua ne i vave avaga le loto i nisi foi, ioe. Aemaise foi la tatou nei i le FAST. A pai lava lau talanoa i le mea lea. Tatou nei i le FAST, lea la pei ona i ai mea foi o le o i Samoa taumafai e take advantage ia avanoa ma Minisita o le Malo. O le fautuaga, a outou iloa o ni mea faigata na faaofi i totonu o le atunuu, aua. Don't bother to go there. Ioe. Aua ne i take advantage i supporters a le FAST. Ma o i Samoa ma faapea leai, se. Ioe. Aua le take advantage. Sese ai mea. Sese ai mea. E le avatua foi le tatou support malosi, tatou te o e taumafai ia mea la na a le faia la le Malo le mea tatou te mananao ai. Then we turn around and say something. Ioe. A o i ai ni tou kamupani tou te iloa, o ma ni kamupani mautinoa o mea benefits ai tagata o le atunuu. Ioe. E aua laga i se faapenei atu mata o le fili. Tatou te olo i mea nei tau, i mea nei tau a foi le igoa o le mea. Ia, pei o le mea lea mo le mo mea o pei o le mea lea na avatu e nisi i Samoa nei. Ia, e i ai lau Malo ma te talanoa i se taimi nei. Ioe, Le e gau ai lau fanau i totonu o le mea lea, gau mai lava le toatele o tatou. But ou te faanoanoa i le mea lea o le vavevave i Samoa. Taumafai la, ia lea la ua faaleaga mai e tagata i Samoa. Ae le o e le o sign up ai se Minisita. E le o sign up ai se, ioe. Se mea na e fai atu ai le tala, e fuafua tatau, aua tatou te naunau foi lele, e sao, sao lagona. E le faapea, lea foi ou te fai atu au, no involve ai foi. But, fai ma le poto, fai ma le atamai. Ioe. Aua ne i maua sina mea lou i Samoa laga taumafai e ave i Samoa ma taumafai e taumafai e approach le Malo. I don't think so. E le se, e le o se sese i sini. O ai la outou ia na o i Samoa taumafai e approach le Malo le PG. Faamolemole, o le fautuaga. Ioe, aisea, se i o tatou loa na tatou alolofa i le Malo. Ioe. O tatou loa na tatou alolofa i le Malo. O tagata ola foi pei o tatou. E faigofie foi ona tilotilo ma vaai, aisea, se o le tupe, o le amataga o mea leaga uma. Ioe. Mea foi e liga faapena tatou Palemene ia. E vaai loa i tupe, feseetai solo faapena. O le fautuaga, tatou ia e maua loa sina mea foi lele faapea, aua le, e le naunau ia vave i luga le tulaga, malaga loa i Samoa. Ioe. Faaseseina ai le atunuu ma taitai o le atunuu. Fai ma le ava, fai ma le poto. Ia lea la, o lea tatou te iloa lelei ia, lea ua faapenei mai, o sina tamai mea feosofi le aufuseva, feosofi fili. Ioe, e aua la ne i faia tatou ma mea e amata mea i mea ia o le tatou nofo. Ioe. Ou te le o fai atu, o e fai, o outou lava na outou talitonuina le PG, fai. E fai. A o le o i Samoa, ou te talitonu ma ou te fai atu. Leai. Tuu Samoa o la ua i ai ia Tulafono. Tatou amanaia Tulafono a le Malo o Samoa ma lana Central Bank. Ioe. Ua tatou toe taumafai e anau le Malo. Anau le Malo. Tatou te iloa lelei. O lou lea experience Samoa i le mea lea. So se taimi lava e fai mai ai se tagata i ituaiga mea faapea e te alu e recruit ni tagata, na iloa lea o le scam le mea lena. So se taimi lava e te alu atu ai i se mea fai mai, po o le a le fai mai ua foai mai, maua lau miliona i le kamupani. Still a scam. Ioe. Te lou fai atu la, leaga o lea foi e i ai lau fanau i totonu o le mea. E ma lou tolu i totonu. Te lou fai atu la ia, a o lea ou te fai atu, oe fai, fai mai le poto, fai mai le atamai. Aua le toe laga i Samoa. Aua le toe o, la, toe laga i Samoa ma taumafai e influence ai le tatou atunuu. Ua uma ona taatitia ia Tulafono. Ioe, e faitauina ai fua. E faapena foi lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Tamaitai Sui Palemia. Aua le toe avea i se avanoa i tagata nei ma faapea mai e o e fai mea. Pau le mea fai, a faapea mai, a fai mea Central Bank e leai, meaning e leai. Aisea, se o le fili Satania e lele faapenei atu. Ioe. Tainane a tou te le i ioeina, tainane a tou te le i sainia i totonu ni mea, a o tala mai. Aisea, talu ai le ofo i Samoa. Pe tou te feitaita au lea ou te tuusao atu le tala. Aisea, se leaga e moni le alofa i le atunuu, ua moni le alofa i le faigamalo ma taitai o le Malo o lo o tulai mai. Si tamai mea laitiiti lava faapea e sese ai tatou, e fafa uma i le Malo. A o le fautuaga foi lena i le Malo. A outou iloa, if you see that's not right, if you know that you should say no, then say so. Ai loa le talafeagai pe fai mai fia pasese e gao atu ai. A manao say no, no. O ngā foi mea o ka pu'e, ia mea laga o pu'e nga pu'e mamā ka anga ua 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 Ioe, felelei mai luga. E afua i se a? O le fili lava ia e le magofonofo lelei. E le magofonofo lelei i Satani. Ona uiga na, e saili so o se mea lava e iloa ai, lele i luga. Lele i luga, aisea? Leaga o i lea e mafaufau tagata nei ia faatoilalo ai le faigamalo. So o se ituaiga mea, mea laitiiti, mea tele, mea uliuli, mea paepae, mea mumu, mea samasama, o le a ituaiga mea. A o tatou la ia supporters, aua tou te feita ia te au. Ioe, aua. Aua tou te feita ia te au. O lea ou te na ona ou fesoasoani atu. Aisea? Se faafuafua lo ta loto ae ta vaai atu ae aumai i luga faaleaga mai ae mai o tagata e o atu i inei ia tatou. A e alu lava oe e fai lelei lau asiasi, o e fai lelei feau. Aua tatou te o e uia i Minisita ma lo tatou va lelei ma latou. Se aua, aua, ua ta leai atu. Ioe. Aua le avea le fesootaiga lelei, leaga o tagata foi la e nonofo i le Malo, e le ni tagata e ese le pageta e omai pei foi o tatou. E i ai foi o tatou manaoga, e i ai foi o latou foi, ioe, o le tupe lava o le mea e faaseseina ai le tagata. A o tatou alolofa la, tatou puipui. Ioe. A e manuia i inei i Amerika, keep it to yourself. Ioe. Ua o pei o le gagana lea e gagana ai ituaiga pisinisi ia. Ua ta gau faafia ai. Ioe. Ka gau. E pau lava le mea lea ua ou faamaonia le moni ma le faamaoni ma e help foi i le tagata ia, na o le Asia. A o se upu isi mea uma lava, ioe, o le fai atu e leai. Ae i ai lau uo e ma te i luga nei i le se aso o le vaiaso nei, tagata o lana team, 4 miliona. 4 millions stuck i totonu o le mea lea. Ioe. He o ia la e manua mitimiti, na 30,000. Well, no, leaga upu na 30,000. 30,000, that's a lot of money. Ioe. Kaukau ai i le mea lea. Ioe. O lau fanau le i ai nei, ia, le, mo ia e le ni tupe faapea ua tai fia selau tai fia sefulu afe ua alu ai. But still, po o le a lava ma le a, o lau, ua stuck ai i. A o le moral o le story, faia ma le ava, fai ma le poto, fai ma le atamai. Aua ne i take advantage o tatou tagata, laga i Samoa faapea o le a ma le a ma le a ma le a. Fai ma le poto tatou faamolemole. Ua ou faamolemole atu. Vai le leva. Le leva ia na ou feagai ma le Malo. Leva ia. E leai se taimi ou te fesili ai i se Minisita, po ou te fesili ai i le Palemia, po o le a. No way. I will never go that far. E le manao ou te take advantage. Ioe. O a ni mea na tatou fai ma fesoasoani ai i le Malo. That's ours. O le tatou lena galuega. Ae tatou te take advantage loa i nisi mea, faamolemole. Support us at fast, so ese ma mea na, faamolemole. Leave the governments of Samoa alone. Let them do their work. Ioe. Ae avatu lava foi e le faapea foi na matou, support us. A outou afioga i le taitai o le Malo, taitai o le atunuu. Ioe, tilotilo i le lautelega o tagata atoa. Aua ne i sao le upu lea aumai e lea vaega e manatu faapito o tatou. Oh, I don't think so. O lo outou faia le Malo i le mea lelei ma le mea gata ai, a o le fautuaga, faaauau le lelei lena. Maua se ma talanoaga ma le afioga i le Minisita o le tatou soifua maloloina. Tele ia o fesili ia, a o le matalatalanoaga i tua, faamanuiaina ia o lou loto i le talanoa mai a le Minisita. Tele ia o le suiga. A o le o atuga na o atu ai i totonu, tua faaletonu, lana lea department, lana department, na matalanoa na o lana lava department. A le, io, na fesili foi i ai, le a ea le kogo, e le sa. O le faaletonu o fualaau, e le se mea faatoa tupu nei i le 21. Sau, nei nai tua atu o le 21, 20, 19. O leva na sau ai le faafitauli ia. E oo ai aitalafu ia na taua i le 12 miliona, e le faatoa tupu i le taimi lea. Na tupu i tua atu, na amata mai foi le taimi o le HRPP latou. Ae ona o le social media, e le i matua iloga na malosi faapea le social media, ma le au taulamalama ma le au taufaaleaga, pe ua faigofie ai ona faailoa mea ia. Ae leai, o le mea ua leva ona i ai. A o le malia, manaia o le matalanoaga, when you see something, fix it. Fix it right away. Don't ask who did it. Pei o le moto lena, o lea ua tilotilo i ai le vaega, o se moto manaia tele. Mo au a ia. A ua tau atu i mea o faaletonu, aua fesili po o ai na faia. Aua toe fesili po o ai na faia. Just fix it. Ioe. O mafaufauga na o se Malo atamamai. E le maumau le taimi e tali mai ai le taufaaleaga lea latou Tuilaepa ma le HRPP. Ioe. A avatu le tala, just swallow. Ioe. Swallow the pride and do what you're supposed to do. E le faatonua e le tatou, pei o si matalanoaga le ma si mafaasoa. Fiafia i ai le talanoa mai le Minisita. Of, fiafia i ai. Ia, Samoa le atunuu e. Lea ua toe mamao lou taimi. Ae o le taua lena e tele au mataupu ia e lea ua tapena Safata 2 e momoli le latou sui le Aso Faraile nei. Ia le afioga ia Tuia Fuatogi. Talosia, ia fai ia nei mea ma faleaoga i le faletua o le Minisita mai ava o e faafogafoga mai. O oe o le tagata aoaoina lelei. Ioe. E le alu atu Tuilaepa e fai lou lumanai o oe ma lou tu i tua o le toalua. Tu i tua o le toalua. What's wrong? Pe a e alu i Samoa. Le a le leaga o lou alu i Samoa, malaga i Samoa e momoliga o le tou aiga. Ioe. Tatou tilotilo nei i le soifuaga ma le ola. E leai ma se aoga tatou te talanoa ai faapea. Yesterday is dead and gone. E ma se uiga o upu na pe se mana. Ae oo mai taimi nei, e tuea ia tatou i le tuanai. Yesterday is dead and gone. Just let go. Ioe, o le taimi lenei, o ke iloa o le vaega uma lea a le Malo lea i le taimi nei. O a mea na faaletonu i le taimi o le HRPP, let go. Se vevesi ai pea Tuilaepa ma le latou taimi o tatou o le develop le atunuu. Like I said, 20 ma tupu, 20 ma tupu, 30 tausaga o Tuilaepa e taitai ai le Malo. E le o foliga ia e foliga i Samoa. Pe ana faaaoga uma tupe, loans, mea uma. O a la mea lea toe tilotilo i ai? O a tufalega la ua toe tutū? O a tufalega ia ua toe fai? Ae le faatoa e le i atoa se 10 tausaga. Falemai, oki. Fale faamasino, oki. Fale fono, ua oki lava le tele o mea. Ae a fua i ai tausaga na fai ai, brand new houses, brand new buildings. A le a la le mea lea tatou te omai tatou te fai suesue po o ai sese o ai sao. O le Malo, do your thing. Fai au faiga e te masani ai. Opposition, wait your moment until you get back to the parliament. O i ina e faatino ai lau galuega agai. E le o fafo. E le o fafo i luga o le social media. Faatali la outou agai, le la usuia le fono. O i ina e finauina ai mataupu. E ua tou te omai tou te, ia, fono toe a ia. Ioe. O kou vaai atu o sau, o nofonofo le Palemia o sau mai interview mai ia au. Tautai ae. Savea. Turisi. O kou vaavaai e nofonofo le Palemia, le mafai. A se vai ia outou e fai ma outou vaisu luga o le social media i vaiaso uma, vaiaso uma. A o kou faalogo mai la talanoa. Le Malo. O ke popole i tau faaleaga le fai ai. Concentrate outou. Develop le atunuu. Ua uma le taimi umi o Tuilaepa, foliga mai Samoa e le o le foliga lea e tatau ona foliga i ai. Ioe. A tatou e saili le tala, le sao o lau tala lea e fai atu, e moni le tala lea e fai atu. A tatou vaai i development o isi atunuu, Singapore ma isi atunuu mo islands, just like us. Ioe. Fiti. Na, e le taitai ai le development a tatou. A ua fia la tausaga le vivii ai Tuilaepa ma lana faigamalo. Mea na fai atu ai, faaeteete le mea o le soona mai tau tatala le mafaufau, e vaivai le fetuunai. Leaga lea o lau challenge la, for 23, 24, 25 years, Tuilaepa in power. Ua e satisfy i le vaaiga na e vaai ai Samoa i le taimi nei? Are you? Ma kou mai fai mai o mea o le mea lea o saga leai matou e fai le mea lea, fai le mea lea. Ia lau fai. O le challenge lea ou te avatua, lea ou te avatu uma, challenge le Malo, challenge le Itu Agai. E challenge foi ma tatou supporters. Ou te le popole pe ko feikai ia te au. Ioe. Ko feikai se upu a fai ai ka ka ukalinga. A o le mea e maua ai se ai mo tatou uma. O le taua lena ma le. O ni galo, Samoa le se aso o le vaiaso nei, ia toe taunuu mai le tatou koko Samoa. Ioe, ia o le 200 le oka le taunuu mai se taimi o le vaiaso nei, a fia oka $10. A, o tatou tau masani a, $10, ia vave oka mai lau i le tatou koko Samoa le toe taunuu mai i se, e le i taunuu mai. Masalo pe taunuu mai se taimi o le vaiaso nei. E i ai le matou fanua e fia faataua e i luga i malolo lelei, 2 eka, I mean eka. Eka lona tau malolo lelei e faafesagai tonu lava ma le Divine Mercy a le Catholic i luga i mea lea tau o le tiapapata, le talani o le tu auala lava le eka. 2 miliona, 200,000, 200,000 a US pe a faapea e te interest i ai valaau mai i lau telefoni, ia ae pe a ma le 600 tālā Samoa. Manaia le area, manaia ia le nofoaga, ia pei o le nofoaga e litaea i ai le au big shot a le tatou atunuu. Luga i tiapapata faasolo atu ai agai i luga i le mea i ai ia le malumalu o le vaega foi lea o le Baha'i, o le area tonu lena o lo o i ai le fasi fanua lea o tatou lea ua faailoa atu, ia, se i tau sue ai se tupe, o le eka e 200,000, 200,000 tālā US, pe a manao e faatau i nei, oe i nei Amerika, fesootai mai au i le 562 370 3887795. Ia, ua manatu vaai, oka oka ni au notes, le tumu atu. E tu e wha... Ua tea lou taimi. Tea lou taimi mo lenei afiafi. Ae faaauau atu ai le tatou polokalame ananafi ma nisi o tatou mataupu ia, se i faaauau atu taeao, tatou talanoa i taeao, ia ma le afioga ia Tofa ia Moafanua, tatou polokalame lena taeao, ia pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma lou ola mo le taimi nei, Samoa le atunuu pele, ia se ua lava ia, lava lenei aso. O nisi mea ia la tatou fana uma nei lava la, o a mea e talanoa i taeao. Faamanuia tele le Atua i le usugafono a si a matou Ekalesia o lo o i Samoa i le taimi nei. Lea ua fai mai Tuilaepa o le a le alu atu e asi outou leaga o isi na e o atu asi ma avatu tupe, ioe. E ese le palapala o nei mafaufauga. A ua iloa e te le fia asia le usugafono a le matou Ekalesia, then don't do it. Aua le faalelea tala ma le faaletonu o le ea. Ioe. Manuia tele lau faafofogaaga Samoa, manuia le faigamalo, manuia taitai o Samoa, manuia taitai o Ekalesia, taitai o nuu ma afioaga, manuia tele oe Samoa i so o se tafa. Ia, mo le taimi nei, ou te faatofa faasoifua atu. Tatou feiloai i se taimi a taeao.